Koj puas xav kom koj yog ib tug neeg muaj nyiaj? Koj puas xav kom koj yog ib tug neeg tshwj xeeb? Koj puas xav kom koj yog ib tug neeg uas luag lwm leej lwm tus sab nraud saib tau yus? Yog koj xav kom koj yog ib tug neeg muaj nyiaj, koj xav kom koj yog ib tug neeg luag lwm leej lwm tus sab nraud saib tau yus, caw koj los saib kuv daim khiv video no, tej zaum yuav pab tau koj me ntsis thiab. Peb kev ua neej nyob zoo li tsob ntoo uas koj coj mus cog rau hauv av. Thaum koj coj mus cog lawm, koj yuav tsum tau mus nrhiav chiv ywg dej txhua txhua zaus lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj, thiab txhua txhua zaus thaum sawv ntxov, koj tsob ntoo thiaj li yuav loj hlob tawg paj txi txiv. Peb ua neeg nyob los ib yam nkaus, yog koj xav kom koj muaj nyiaj txawj ntse, koj yuav tsum tau mus kawm mus nrhiav kev paub kev txawj ntse los rau koj tus kheej. Tab sis yog tsob ntoo uas koj muab cog rau hauv av hauv, koj mus nrhiav cov chiv uas tsis yog los rau, yuav ua rau tsob ntoo ntawd tuag daj lwj mus. Peb ua neej nyob los ib yam nkaus, yog koj txoj kev kawm txoj kev txawj ntse uas koj mus nrhiav ntawd tsis yog ib yam uas yuav los nrhiav tau nyiaj rau koj tus kheej, yuav los pab tau koj cuab yim neej, haj yam yuav ua rau koj cuab yim neej txom nyem. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, yog li ntawd txoj kev kawm, txoj kev tshawb fawb nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej tshawb fawb tsis muaj hnub kawg, yeej kawm tsis muaj hnub kawg. Kuv xav kom koj tsis txhob muab koj lub sij hawm coj mus siv yam tsis muaj nuj nqis, mus ua yam pab tsis tau yus tus kheej los yog tsis muaj phoom pab nyuaj rau yus tus kheej. Kuv xav kom koj muab koj lub sij hawm tua game, lub sij hawm mus saib nam, mus ncaws npas, twv txiaj, ntaus phaib, ua tej yam tsis muaj nuj nqis no coj los nrhiav kev kawm, nrhiav kev tshawb fawb rau koj tus kheej, nrhiav kev paub kev txawj ntse pab rau koj tus kheej, koj thiaj li yuav tawm tau ntawm txoj kev txom nyem.